buɔth cikɛ ben, cɛ rik ti ŋuan cikɛ tuɔɔk. Ɔ bä cɛ tekɛ lap mi ŋäc yɛn kɛ ruɔ̱n nɛ pay duɔth jɔk kiɛ te ni kɔr ɔ päth da̱ŋ dhieec kiɛ päth bäkɛl tɛ. Cɛ wec mi cɔal a Addis Ababa cɛ lap. Cɛ lap, cɛ lap ni kɛ minute kɛl. La nɛmɛ mi yɛn ku yɛn ɛ wan kɛl mi dee kɔn käp. Rɛw dee nyɔk cɛ tekɛ buɔth rɛy kɛm ni mi yɛn bä raan dee raan wiee baaŋ nɛn ɛ gat mi tɔt kiɛ nɛn ram mi di̱i̱t kɛ ta̱a̱ jäl kɛ jɛ kɛ wec kɛɛliw. Cɛ thia̱a̱ŋ mi cua buɔth. Wec kɛɛliw cɛ thia̱a̱ŋ mi cua buɔth mi ji̱n guic yɛn ɛmɔ kɛɛliw ti̱ti̱ kɛ ni̱n guudɛ. Ni̱n guudä kɛn diɛn. Riet ce̱tkɛ ti̱ti̱ ca wut mi cɔal Isaiah ca jiök ɣän la ɣän Kuoth Nhial thia̱k kɛ yɛ. Cäŋ bi cäŋdä jɔɔcɔ bä tet cuecä bä yɛ cuɔ̱ŋ nhial kɛ bä nɛy ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ tin lat kɛ thuɔ̱k ɛn bä kɛ käp. Yɛ lat kɛl kɔn i̱ la Nuääri cäŋ cɛ tekɛ rik ti ŋuan ti kɔn jek. Ɛ yɛ tekɛ buɔth ci Kuoth kɔn lo̱k. Ala dee ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee kɛ rɔ̱diɛn mat kɛ kui̱ ram kɛl kɛ dee kɛ ram kɛɛl riɛr, but ji̱ lat kɛl mi ken kɛ mat kɛ Kuoth. Thilɛ mi dee kɛn lo̱ŋ mi dee kɛn la. Kɔn yɛ la Nuäär bä ɣöö min banɛ la lät ɛlɔ̱ŋ ɛ cäŋ ba kɔn tiam kɛ politic kä ba kɔn tiam kɛ wi̱i̱c, but kɔn ca tiam kɛ Kuoth. A kɔn ca tiam kɛ Kuoth. Yɛ lat kɛl cäŋ kɛn gaat Israel kɛ nhiam kɛn kɔn kɔŋ ni ti la kɔk wec. Mëë kɔn kɛn go̱o̱r kɛ nhiam ɛ kuäär la kuäär Kuoth. Mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ la gaat Israel kɛɛliw, history diɛn mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ kɛɛliw. Kɛn kɛn kɔŋ ni kuɔth politic. Kɛn kɛn kɔŋ ni tharaini, kɛn kɛn kɔŋ ni thɔrɔbiɛli. Kɛn kɛn kɔŋ ni tin la riaw riaw wec muɔ̱ɔ̱n, but kɛ nhiam kɔn kɛn go̱o̱r kuäär Kuɔth kɛ nhiam. Kɛ ŋäc kɛn ɛ kuäär Kuɔth bɛ wä tekɛ ti ŋuan, ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ti bi wä te rɛydɛ. Kɛ yɛl rɛ kɛl ca ri̱n mi gɔaa ca lar ni nɔ ni diɛl ɛn bi jɔɔc i̱ bi pa̱r. Bi gua̱a̱th ben kɛ bi Kuoth Nhial kɛ bum. Ala bum Kuoth Nhial ɛmɔ ti kɛ gɔy ti ŋuan ti ba kam naath, but ni tin kɔn tin tekɛ gɔy wec muɔ̱ɔ̱n tin kän Kuoth ŋa̱c cakɛ bi kam kɛ ti ce̱tkɛ ti tɔt. Ram mi tekɛ dhieel, ram mi tekɛ dhieel, ŋäc jɛ ɣöö ni̱n ti kɛ ni̱n tin jɔk. A bɛ tekɛ päl piny kɛ tin tuɔɔkä jɛ, ram mi mɔ jɛn in ba kam tin diɛl in tin gɔk kɛ kui̱ kuäär Kuoth. Kɔ mi yɛn i̱ ku yɛn ni ala wecdan in jɔk min bi kuäär Kuoth Nhial kɔn naŋ thi̱n. Wec mi gɔaa. Ala wec mɔ go̱o̱rɛ dhieel, go̱o̱rɛ rɔ̱ lɔc kä go̱o̱rɛ buɔ̱m, bi raan lɔcdɛ bum kɛ jɛ. Ɛn ci watdu yiëëdɛ jiɛn, jaŋ ni rɔ kä bum. Jaŋ ni rɔ kä bum, lɔcdu cä jiɛk. Yɛn i̱ diaal ɛn ci nɛy ti ŋuan luuc walɛ. Kɛ ko̱r ɛ caŋ ɛ mëë ca lat. Ji̱ lat ɛ kɛl jaŋ ni rɔ kä bum, mi tik mi tek ji̱. Luäŋ ni naath. Kɔn i̱ la ji̱ Kuɔth ce̱tkɛ min ca lar ɛ ri̱n i̱ Kuɔth ɛn ɣöö la̱t kɛnɛ ŋa̱th jäl kɛ kɛɛl. Mi ji̱ raan Kuɔth, jaŋ ni rɔ kä ɣöö bɛ jɔɔc bi ji̱n luäk kä naath. Luäŋ naath ruac kä luäŋ naath la̱t. Mi tik mi tek ji̱, luäŋ naath thilɛ rɛk. A dee nyuɔ̱th kɔn ni ɣöö a la ti diaal ti tin ci jɔɔc ca lat kɛ li̱n guut kä thuɔ̱k tin ca lat däman nana a ki̱ŋ.